Sekalak ersikap-sikap kita kerina sekaya anak beru Sitepu mergana. Kerina kita anak beru Sitepu ras anak beru Menteri. Man bandu anak beru Ginting, les lang ngalih darah kalimbubuta Sitepu mergana enda. Aturkenndu. Bagenda enggo jadina adat la bali tingku bena-benana. Serbu tukunndu teridamba sayonndu. Ilundu e sinuriken isi pusuhndu, la senang nande karungku, bage kal nindu sayangku, lanai-lanai mama iting teraloi aku. Apusi dage ilundu e, apusi maiting la kam ngandung. Sada kal ngenca si kupindoken man bandu, terbeluh kam iting nandangi bibi. La ersada bage kita duana, alo-alon aku jadi permena. Apai pepagi la bagi ukurna. Terbeluh kam Pai pepagi ku Robinson Tambak. Robinson Tarigan Tambak. Robinson Tarigan Tambak, reh kam ku jenda, perlu sen kitik. Anak beru Sitepu. Ya, beru Ginting. I ja dungna penganten landek, tegu ia baba ku mes ingan pelaminan, beru Ginting. Iya, iya. Tegu penganten enda baba ku bas ingan kundul. Ya, gua permen. Gua kin kapndu bage pengaturken kami, Bulang. Oh, bage saja. Terlebih-lebih si pemeren ras si paribanen, tuhu tah kugada kerna surat undangen man bandu teman senina, si enda labo iarah ikarusken kami, kami sukut Ginting mergana, maka ning kami, cukup meriah kal ukur kami, i jenda idah kami kerehenndu i bas pesta ndungi adat anak kekelengenta si Mero enda, menam-menam kami sukut Ginting mergana lanai bo beluh ngataken kata man bandu kerina, man bandu kam senina-senina si pemeren si paribanen ras si pengaloken kerina. E maka bagem dage teman senina, i jenda kari seh acara man bandu, pegancih-gancih kam kari erbelas nandangi anakta si idungi peradatenna bas wari enda si sendah. Bagem ning kami kata pengalo-ngalo man bandu, e me kap senina-senina si pemeren ras pengaloken kerina. Terlebih-lebih man bandu kam kalimbubu kami si empat merga, bage pe puang kalimbubu kami si lima merga, kalimbubu puang kami, i jenda kami erbahan sada dahin, sada lakon si bagenda rupana. Mungkin melala nge enda kekurangen-kekurangen i bas kami sukut Ginting mergana. Tapi si enda mindo maaf kami man bandu kerina kam kalimbubu terus ku puang. Sebab menam-menam kugada erbahan payo pe kami ras Ginting mergana labo beluh. Sada bage denga kin ngenca pemeteh kami, kami sukut Ginting mergana. Ai maka reh ning kami man bandu kerina kam kalimbubu kami terus ku puang. I ja kari seh tegunndu mama, mami silih simpal nina turangku, balah kari kata pedah-pedahndu man anak kami si Mero si niidungi peradatenna si sendah, bage me ning kami sukut Ginting mergana. Terlebih-lebih man bandu kam anak beru, anak beru menteri la ketadingen anak beru si ngukuri. I ja cukup latih akapndu nikapken lakonta si bagenda rupana anak beru kami. I jenda mungkin la cukup ngataken bujur ngenca kami sukut Ginting mergana man bandu. Janah enda me dalin persadandu arihndu kerina numpak-numpak kami kalimbubundu, lako ngelakoken dahin si bagenda rupana. I ja kami sukut kalimbubundu Ginting mergana cukup meriah ukur kami. Bagenda me ning kami sukut Ginting mergana man bandu, kerina kam anak beru, bage pe anak beru menteri terus ku anak beru si ngukuri kerina. Janah man bandu, anakku Mero, duana kam ras permain. I jenda idah kam kuga kepulungenta bas borina si sendah, anakku. Ntah kurang gia min akapndu payona, cuma bage denga kin ngenca pemeteh kami ras bapandu. Enda me kari dalinta ku pudi wari enda dalin siajar-ajaren. Sebab memang tuhu daging kami enggo metua ras bapandu, tapi rukur lalap nge enda kami ketadingen. Janah ning kami, kami bapandu kerina man bandu, terutama anak kami si Mero. Adi enggo kam tumbuk ras permain i taneh Jawa, si enda harus kam belajar kuga adat istiadat ini i jah, janah sebalikna bage ka pe permain harus belajar bagaimana adat istiadat orang Karo. Inilah kami orang Karo, sebab dalam waktu pesta kalian di Jogja, mungkin bapak sama ibu saja datang ke sana. Itulah kata sambutan dari kami sukut Ginting mergana, i jenda nterem kami pajek cinder, pegancih-gancih kami ngerana, bujur ras mejuah-juah ta kerina. Perpulungen si meriah ukur si nihamati, pertama-tama isehken kami kata bujur man Bapa si ringan i Surga, i bas keleng ateNa si enggo sialoken seh i bas paksa enda, kerina kita lit denga i bas keadaan mejuah-juah, janah enggo ipejumpakenNa kita i bas jambur enda, i bas meriah ukurta, i bas kita ndungi peradaten, perjabun, anakta si Romero Ginting ras permain si niban kita i bas wari si sendah. Pertama-tama, kami i bas gelar Ginting mergana mindo maaf man bandu kerina, kalimbubu ras puang kalimbubu, senina ras anak beru, bage pe si pemeren si paribanen kami, i bas kita ngelitken dahin enda. Melala kekurangen-kekurangen kami sebagai manusia, sebab terlebih i bas kita ndungi kerja i bas wari enda, kami sekeluarga sangat sibuk erkite-kiteken si tuhuna dahin enda enggo irencanaken i bas bulan Februari tahun 2009 enda. Mulana irencanaken dahin enda tanggal 8 bulan 6, bulan 7. E me irencanaken sanga e bulan 2. Erkiteken kerina anak-anak i tengah jabu, merap kerina la lit tading i Sukanalu enda, e maka iukurken gelah sanga libur sekolah. Jadi, amin pe bage dekahna kami berencana, tek kami melala nge enda kekurangen kami. Jenari, i bas perseh surat pe man bandu kerina, yakin aku melala nge enda kekecewanndu ras kekecewan kami pe. Sebab bagenda, tanggal 25 kami enggo berkat ku Jogja. Tanggal 28, je me pemberkatan i Gereja Minomartani i kota Jogja, anakta enda. Jadi, tanggal 30 seh tanggal 1 maka kami seh ka i jenda bulan 7. Jadi kelang-kelang e kalimbubu kami Sitepu mergana nge me enda berinisiatif ngelaken surat kerina man bandu. Jadi ia sendiri pe enda denga nge inanamina erkerja. Jadi, tek aku melala kekurangen kekecewan i bas surat menyurat enda, melala si la seh, melala si selip, si la aturna ku kuta si e, ku kuta si e lawesna erkiteken enggo terselip, Melala enda permasalahen. Jadi bagem kalimbubu kami, puang kami, senina kami, tek kami melala nge enda kekecewanta i bas dahin enda. Tapi namun bage gia, bujur sikataken man Dibata, erkiteken metunggung denga nge enda kuidah perpulungta i bas wari enda, mekuah atendu renen kami, hadir kam kerina i bas wari enda. Jadi, tuhu i bas tanggal 28, enggo enda iberkati si Mero enda ras permain i Jogja, janah kalimbubu kami Sitepu mergana si lit i kota Jogja, enggo ibahankenna sanga e dahin i jah. Jadi, erkiteken kam kerina kalimbubu kami ras puang, ras senina kami, sipemeren kami, ras siparibanen kami, labo kita banci berkat kerina ku jah, erkiteken kapa terbang pe kitik, e maka i jenda me siban perjumpanta i bas wari enda. Jadi dahinta i bas wari enda emkapken berlapis-lapis nge enda, pedalan ulu emas, ngesahken beru man kalimbubu, bage pe galari ka nge enda utang peradaten man Sitepu mergana ras sangkepna nggeluh. Jadi e maka enggo piga-piga lapis dahinta enda, tentu i bas si enda pe melala nge enda kesilapen, lanai terbedaken apai si ngalo ulu emas, apai si ngalo tukur, apai si ngalo bere-bere, apai si ngalo perninin. Sebab enggo double-double i je panggungndu masing-masing kam kalimbubu. E maka ntah lit gia kekecewaan-kekecewaan i bas kam kalimbubu, i bas kami nehken peradaten man bandu. Labo lit enda situhuna sura-sura kami mengecewaken kam kalimbubu kami, puang kami. Tapi mungkin i jenda redaksina lit sitik-sitik kal i je kari perbedanna, sehingga pengertianna pe enggo lit perbedanna. Jadi namun pe bage, ya, kupindoken maka saling pengertian kita i bas si enda, gelah kai si niban kita i bas wari si sendah, tuhu-tuhu enda njadiken kemalemen ate man banta, terlebih mereken kesangapen man perjabun beberendu kempundu si nilakoken kita i bas wari enda. Bagenda me sitik kata kami i bas tegun sukut ngerana i bas paksa enda, i bas kurang lebihna Dibata si masu-masu kita kerina. Si bage bujur. Pulungen si meriah ukur. Pertama-tama lebe kukataken selamat atas perjabun anak kami Romero ras permen kami. Enggo pulung kita kerina jenda ertungko-tungko, ermeriah ukur, perbahan enggo ipersada Dibata anakta ras permenta. Sitik kukataken man senina kami, Bapa Paskah, lit kekecewaan mungkin bas kam kerina, baik sembuyak, baik kalimbubu, baik anak beru pe kerinana. Tapi si kutehna kami kerina, si la deski si Medan, sada pe la kami kecewa, seh kerina surat man kami. Jadi, ula kam gelisah, senina, kuakap kerina enda enggo terlaksana dengan baik. Jadi, bage kata-kata perumpaman, bulung sangka sampilet, mirpiri lau si malem-malem. Ulanai ukurndu picet, enggo jumpa ate anakta jadi, maka turahlah ateta malem. Jadi, man kam anak kami, Romero ras permen kami, saya sedikit berbahasa Indonesia, karena saya walaupun mengambil orang Jawa, saya tidak bisa berbahasa Jawa. Jadi, perjumpaan ini sungguh perjumpaan yang luar biasa. Karena saya juga dulu tidak pernah merencanakan menyunting seorang gadis dari Solo. Tetapi itu semua berkat Tuhan, mau tidak mau, saya juga mesti membawa oleh-oleh seorang gadis dari Solo yang sangat cantik, yang sedang berdiri di belakang permen kami. Coba salam dulu supaya dilihat. Jadi, Makna dari sebuah perkawinan itu, Romero dan permen kami, adalah satu pelaksanaan cinta kasih di dalam masa kehidupan kita. Jadi, di dalam masa perkawinan kita itu, kita menunjukkan bagaimana kita menyikapi hidup, bagaimana kita menunjukkan kasih sayang kita di hadapan Tuhan dan juga di hadapan masyarakat, khususnya di tengah-tengah keluarga besar Ginting mergana. Arak-arak Dibata kita kerina, bage pe anak berunta, gelah banci erlayas kerina kerja enda. Jadi kututup ka enda alu sada anding-andingen, rirang-rirang gumpari, rirang meruah-ruah. Enggo jumpa kam gundari pejabuken anak si merandal ras si mehuli, kerinalah kita mbera-mbera mejuah-juah. Bujur. Jenari kami pajekjin erjenda tegun senina, bage pe i bas persadan Ginting Munte sada pung. Jenda ikataken kami bujur man bandu, nandai kam orang tua kami, Ginting mergana ras nande beru Karo. I ja bas kata tenahndu, bas kita pejabuken anak si nguda. Jenda enggo seh nandangi kami, teman seninandu, persadan Ginting mergana si sada pung. Mejuah-juah kam, bapa kami ras nande kami. I bas wari si sendah, sada kemalemen ate si ialoken kita. I ja enggo bas erjabu anak si nguda e. Kam enggo jadi nande kami, bapa kami, si cawir metua. Enda me sada toto i bas kita kerina sangkep geluh enggo isehken Dibata ku tengah-tengah jabundu. Jenari sehat-sehat mejuah-juah kam, pejabuken agi kami, anak si nguda. Jenda man bandu agi kami si Mero. Janah enda lanai bo kuakap kam man ajaren man kam agi kami si Mero. Bage kam i taneh perlajangen. Arapen kami pe tole jenda. Maka terbeluh kam i taneh perlajangen gi. Daramindu kalah teman seninanta, ipepulungndu ka ia kerinana, jadi temanndu arih. Gelahna banci i bas kegeluhenndu kam njabuken bana, banci tole idatkenndu kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Jenari sada nari arapen kami, i bas tahun enda pulung kita kerina, anak ipupus bapa. Adi ngerana agi, tuhu banci nge kita ngerana. Tapi kita perjumpanta bagi cekala pe kepar lawit. Kam senina kami, turang kami, kerina i bas perlajangen. Arapen kami, maka ibanlah tiap-tiap tahunna man bandu kakatua Paskah. Terbeluh kam ngaturken turangta ras aginta, gelah sekali-sekali gelah kita jumpa bagenda rupana meriah kal ukurta katua. Tanda keriahen ukur enda tinari isehken kami nandangi kam. Janah enda me kata kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Paskah sebab teh ndung, adi bas jabu ras pemeren kam nge rusur pekurun kami. E makana bandu labo lit cakapku bagelah, tapi sada ngenca toto ras pasu-pasu kami man bandu. Ula kam sakit-sakit, sehat kam, cawir kam tua ras kaka man pekurun kami terus. Bage pe man anak kami Romero, mungkin aku langa bo tandaindu, tapi nenek Karondu kuakap mungkin tandaindu. Mulih kam pagi ku Jogja anakku, e pe bage kata kude kang, kai pe lit duah kami, saja ngenca toto pasu-pasu ngenca pagi sehken kami man bandu. Jadi bage me anakku Romero, tuah sangap bayak pagi sikerajangenndu, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, apa denga ya? Ai, sekarang gedung. I bas si enda sekali nari kataken kami, tetap kami meriah ukur. Maka i bas perjumpanndu enda ras permain, patut kita kataken bujur man Dibata, sebab labo siarap banci kam jumpa ras permain erkiteken ndauh nge Jogjakarta. Tapi endam iperdemuken Dibata. Ngejap kita maka si enda Dibata nge erkuasa i bas perjabunndu, maka i bas si enda pe pagi jadilah jabundu bagi jabu sekalak si erkiniteken. Kami pe i bas tegun, i bas anak beru Sitepu mergana nari, terem kami jenda, pegancih-gancih ka kami melasken kata kami man bandu kerina kam senina kami. Man bandu Ginting mergana si rulo, terutama man bandu anakku Bapa Paska. Selamat kam pejabuken anakndu e, anak si nguda e. Enggo erjabu anakndu e kerina anakku, ersehatna kam ras beru Karo. Guna ngarak-ngarak Sitepu mergana kerina anakku. Uga iban padan beru Karo anak sintua, la tertimesta Ginting mergana dum jabuken bana anakku. E maka bage me ro turang ninina, selamat kam menempuh hidup baru, anakku. Sekula sekerasi kam bas jabundu. Ula kena rubat-rubat anakku. Gelah malem ate kami natap sebagai penandindu si enggo nadingken kita. Turang ninina. Iya, iya, udah, udah, udah. Nande Karo, enggo erjabu anak si nguda ndai. Nande Karo, sekula serasi kalian jabuken bana. Teman bibina. La kal kami ndai beluh ngalo-ngalo kalimbubunta kerina anakku. Andika wari bisa racai kami ndai permen kue. Labo min ndai bage, ndai bage ateku man kami la beluh e, nande Karo. E maka bage, turang ninina, selamat anakku bage, nande Karo. Bage, ajari anakndu e ras permenndu e teman. Anakku, beru Sitepu rumah belanga ya, anakku. Kami natap-natap perjabunndu. Jadi bage ka pe man bandu katengah ras kaka kam, sehat-sehat kam duana man penggurun kami. Aku pe lo gedang ngerana si bar bage. Jadi kami enggo nde melala ngerana si arah lebe, kami pe ngerana ka sitik man bandu, anak kami duana, Romero ras Permain, selamat menempuh hidup baru, sangap kam encari, sehat-sehat kam, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, e ngenca pedah bas kami nari, bujur ras mejuah-juah. Pe perpulungen si meriah ukur, adi enggo kam ipasu-pasu i Jogja, ula bandu perpulungen si latih rukur, ya. Perpulungen si meriah ukur, pah. Jadi bage ka pe si peduaken man kalimbubu kami, Sitepu mergana, apai pe la pilihi kami, bage ka pe man kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, Depari mergana, melala kal kataken kami bujur kalimbubu kami, malem dingen meriah kal ukur kami, sebab i ja enggo tumpuk merari kam kerina i bas kerja, em ka anak kami Romero ras Maya. I ja me ro, aku ngerana tegun si pemeren erkiteken bebere Depari. Bas bebere Depari e, nande Paska kami sintua. Tapi adi sada bapa, nande Romero kami sintua. Aku bage ka pe man bandu, kaka Bapa Paska ras nande Romero, terbeluh kam nande Karauku, bere Biringku, malem kal atendu kaka tuang, kuakap kam seh Jogja. Jumpa kam ras kempunta kerina, jumpa ka kam ras kelanta. Yah, bangga aku, nande Karauku. Em ka ula latih rukur, bage katangku da meriah ukur ya. Bagem kaka Bapa Paska, sangap kam mencari turang, erlipah-lipah rejekindu, gelah banci ngasup kam ras kakatua, ngarak-ngarak kalimbubunta kerina, apai pe la si ndobahi, bage ka pe man anak berunta kerina, guna si ngajar-ngajari kami agindu si nterem. Yah, tersinget aku sitik, kerina si barem. Ras ketua, meriah kal ukurta kerina, cirem kal ayandu, erban kerja si bagenda rupana, meriah kal ukurta kerina. E maka bage ka pe man puang kalimbubu si lima merga, apai pe la kam kupilih. Nande Paska, i ja teman senina, njabuken mana anakta enda teman. Mbarenda waktu wisuda ia Nande Paska, atan kam wisuda ia ku Jogja. I jenda Nande Paska, masu-masu pertendinndu bas i sorga nari, jujuri pertendinndu nak we. Ersada arih kaka ras ketua pe meriah ukur kami, la lit nabanna sada kai pe. Nakku Romero, tujuken man bandu duana, ras anakku beru Sitepu, ersada arihndu nakku, aina kerina nakku, kande-kande tenda, ertenah pagi anakku, adi la kam pagi sempat reh, suratndu lagi aban pagi, la sempat arah suratndu nakku, arah handphonendu lagi anakku, anakku duana, adi ersada arihndu nakku, bapanta ras nandeta pe nakku, meriah ukurna. Aku pe labo gelah ngerana, si barem mejuah-juah kita kerina. E makana aku enda ngerana erkiteken SD 040526 Barus Jahe. E makana man bandu pe bage ka teman kami sejawat, ula tama ukurndu nak we, aminna gia kami ngenca jenda cinder, erkiteken enda libur sekolah, deba si ndauh orang tuana enggo mulih, si la lit i jenda keluargana. Bage ka pe si i jenda keluargana melala sendah kerja-kerja, e maka aku me iban sebagai utusen, ula tama-tama ukurndu. Jadi sehat-sehat kam kerina, terlebih-lebih man bandu duana kam nakku Mero, si keleng-kelengen kena, saling mengasihi anakku. Maya, begitu. Jadi, kalau pulang nanti kalian ke Jakarta, kami tidak lupa mendoakan kalian, semoga kalian sukses dalam pekerjaan. Itulah pesan kami, semoga kalian bertemu dengan keluarga di sana dalam keadaan sehat dan walafiat, sehat-sehat, selamat-selamat. Inilah doa kami dari SD 040526 Barus Jahe. Sekian, terima kasih. Jadi, i jenda kami la gedang ngerana, saja ngenca, i jenda lit baba kami uga semalna i bas perpulungenta, ula nenndu belin kitikna, tapi pasu-pasuna nge enda si galangna. Jadi, kataku enda kata tambahen, sebab melala ndai reh jenda ka bas gerejanta, pengancih-gancih kami ngerana. Keluarga besar Ginting mergana, khususna silih Bapa Paskah ras turangku, jenari selamat berbahagia man bandu anak kami si njabuken bana, anak kami yang tercinta, Romero Ginting dengan Maya beru Sitepu. Menurut orang yang beriman, Tuhan Yesus rela mati di salib untuk keselamatan kita manusia. Orang beriman menyatakan hati adalah kunci hubungan dengan Tuhan. Hati adalah kunci kebahagiaan di tengah-tengah keluarga. Maka harapan kami untuk anak kami tercinta Romero Ginting dengan Maya beru Sitepu, kami berdoa agar Tuhan Yesus menghidupkan hati sanubari anak kami tercinta. Bage me meriah kal ukur kami i bas kesempaten enda, sekali nari bujur ras mejuah-juah. Itujuken kami ranan enda nandangi kam impal kami penganten. I bas tanggal 28 kam enggo ngaloken pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Jadi kai perpadanenndu si enggo isehken romonta nandangi kam, enda rah pakekenndu i bas jabundu duana, maka banci jabundu e jadi jabu si nteguh, si ngena ate Dibata. Adi isukan alu enda, Mero, bapanta e jadi ikuten. Ntah i ja gia kam kari tading. Arapen kami, cidahkenlah maka kam sekalak kalak si erkiniteken nandangi Dibata. Jenari ning kami, bahanlah, tetap kata Dibata si jadi palas i tengah-tengah jabundu e, gelah alu bage tek kami jabundu e pe banci jabu si nteguh si ngena ate Dibata. Jenari toto ras pasu-pasu kami i bas gelar perpulungen Gereja Katolik Sukanalu, la ketadingen i bas gelar perpulungen Santo Yosep. Ikut pe waluh lingkungen nari notoken jabu si mbaru enda, gelah tetap ipasu-pasu Dibata, kam jumpa tuah mupus anak dilaki si jadi perlebe ku tengah-tengah jabu kalimbubu, jenari jumpa anak diberu si jadi kampil perlebe ku tengah-tengah jabu anak beru. Endam toto ras pasu-pasu kami i bas gelar perpulungen Gereja Katolik Sukanalu enda, maka selamat i bas menempuh hidup baru. Bujur man banta kerina. Kerehen kami paksa enda, i bas kam pejabuken bebere kami, anak kami, permen kami, si Romero, sangap kam pejabuken anak si nguda e, e maka man bandu pe, bebere kami si Romero. Adi mereken kata, pedah ras ajar la kami beluh, sebab kam kalak si erpendidiken. Cuma si penting, kai akapndu si payo ikerjakenndu i bas jabundu, terutama lebe erlumba-lumba kam erbahan mehuli i tengah-tengah jabundu. Alu erdandanken si e kari, maka jabu enda jabu si metunggung, malem ate sangkep nggeluhta kerinana. Dibata si masu-masu ku tengah-tengah jabundu. Janah i bas dungna kami kari ngerana enda, bagi si enggo siaturken i bas koperasi kredit malemna, enda kari ibereken kami man bandu, enda kari alokenndu ermeriah ukur. Si barem bujur ras mejuah-juah man banta kerinana. Enda tuhu meriah ukur kami, kerina temanndu si Jogja nari, si lit i Medan, ras i Taneh Karo enda. Bage pe kerina kami si reh i jenda tuhu nterem kal me ndai ate kami reh, tapi perban kita terpencar kerina, pereh kami pe tuhu labo bagi ukurndu, cuman isempatken kami bas waktu enda. Saja ngenca toto kami man bandu, kam agi kami Mero bage pe ras turang kami ning kami sekali, uga mbarenda kita Jogja, kuakap enda jadi sada pelajaren si mbelin kal man bandu. Ntah mulih ka gia kam kari ku Jogja, kam ka nge pagi ngalo-ngalosa kami jah. Saja sada ngenca kata kami, selamat kam njabuken bana. Kami pe mejuah-juah ka tadingkenndu jenda kerina. Enda me sada inganta pulung, uga perpulungen si Jogja, bage denga seh ngasa gundari. Man bandu orang tua pekepar pe, sehat kam pejabuken anak, ma ningku sekali, bage pe ras mami na turangku, jenda nari, njujuri pagi Dibata, dat anak dilaki ras anak diberu ia. Kata kami enda kata tambahen, nterem kami tambahindu. Ia nake. Yah, bage ka pe kam, kai suruh-suruhanndu, langsung salamken kam, ula nde kam mulih ku benganndu. Tah kai denga si suruh-suruhanndu, i jenda. Ginting mergana. Kenang si kuarapken rudang-rudang i tengah jabu Ginting mergana. kami keleng ras bapandu e. Kena si kuarapken rudang-rudang i tengah jabu Ginting mergana. Kena si kuarapken rudang-rudang tengah jabu Ginting mergana. Bujur. Guru maka langa biasa man bandu acara, e man me kita leben ate kami, uga e kam dia kerina. Maba si minta man be kerina diari. Ya, bagem aturna seh me man bandu acara, tapi bage gia sentabi kami man bandu. Dung kari Ginting mergana enda landek, man me kita leben ate kami. Ya, isi saja. Asa. Tamara. Gua kena re, udah kena ya. Asa. Kontak terus. Enggo dung cetak, nake, cetak terus, cetak. Iya. Buena e mekapken 8.654.000 rupiah. Sekali nari imomoken kami. I bas ndai-rendai ipal kami Romero ras turangku, maka sokong-sokongta ndai kerina, baik kam bas Ginting mergana ras sangkepndu nggeluh, bage pe Sitepu mergana ras sangkepna nggeluh, maka dat ndai sokong-sokongta ndai, emkap buena 8.654.000 rupiah. Si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami, bage pe ras puang kalimbubu kami kerina apai pe la ipilihi kami. I bas ntah lanai gia kam nterem pulung, ntah enggo kam piga-piga mulih, tapi meriah ukur kami enggo kam ndai pulung kerina, aminna gia lanai kam nterem tading i jenda. Jadi man bandu kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kerina, mungkin ndai melala kal kekurangen kami kerina anak berundu, i bas pengalo-ngalo kami kam, bage pe i bas pemereken kami belo ras pe pemereken kami isap beberendu kerina bage pe impalndu. Si enda kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, labo ikarusken kami, tapi bage-bage denga kin ngenca kebeluhen kami kerina Sitepu mergana. E maka ula kal tama-tama ukurndu. Tetaplah kami ajarindu kerina kalimbubu kami, sebab kami kerina anak berundu. Aminna gia kami enggo metua, tapi pemeteh kami bagi si kurang denga. E maka ula kal sangkut ukurndu kerina kalimbubu kami. Bage pe man bandu kerina tegun senina kami, si pemeren, si pengalaun, si pariban, bage pe si pengalaun tukur. Bujur kal ikataken kami man bandu i bas kerehenndu kerina, bage pe i bas pengarak-ngarakndu kami selama enda. Melala kal ikataken kami bujur man bandu tegun senina, si pemeren, si pariban, si pengalaun kerina. Bage pe man anak beru kami kerina. Melala kal kekurangen kami selama enda, tapi idah kami perbahanenndu. La kal itak-takindu kekurangen kami e, anak beru kami e, maka mejuah-juah kal kam kerina, gelah banci denga man suruh-suruhen kami kerina kalimbubundu. Jadi bagem sitik kata pengalo-ngalo i bas kami sebagai orang tua. Kaka tua, enggo pulung kal kami kerina kalimbubundu sendah ka tua, bage pe ras puang kalimbubu. Meriah kal nge ukur kami bas erjabu bebere kami ras permenndu e kaka tua. Tapi i bas riahna e nande Karo, megogok kal ate kami enggo. Tertulih-tulih kal kami nderbina e nari seh ngesa sendah nande Karo anak sintua. E maka ngarak-ngarak kal pertendinndu nande Karo anak sintua. Gelah mejuah-juah kal permenndu e ras bebere kami e njabuken bana nande Karo. Maka malem denga kal pagi ate kami aminna gia kam lanai i rumah. Bage pe bebere kami kerina si ndauh i Sukanalu enda nari, sangap kal ia kerina i bas dahinna, i bas jabuna nande Karo anak sintua. Ras pe turangku Ginting mergana ras nande Karo sambaren dua e ka tua. Sehat-sehat kal ia guna ngajarken kami nande Karo anak sintua. E makana bage. Nande Karo anak, kam kal me ganci sambar ka tuandu pe. Kam kal jadi anak sintua i tengah-tengah jabunta nande Karo. Ajarken kal kami adi la kal kam pagi beluh. Gelah sada kal pagi arihta aminna gia. Aminna gia lanai i je kaka tuandu, bai kam kal ganci sambarna. Aminna gia kam beru Sinuraya, beru Sitepu kalak kami nande Karo. La kal igejapken kami tuhu selama enda. Ka tua ndai enggo lawes, erkiteken beluh kal kam nandangi kami, teman. E dana. Ai maka sekula serasi kal kam pejabuken bebere kami ai nande Karo. Ai maka bage man anakku Romero bebere mabina. Adi enggo njabuken bana anakku. Adi sitik-sitik nge kari kekurangen impalndu e. Ula kal itak-takindu anakku, ajari kal pagi ia lah. Ula kal pagi teridah beru Sitepu e la beluh nandangi kam. Ai enggo impalndu anakku. Enggo anak sah kal jadi anak kami maka ai kal penggantina nendu ndai. Turang mamina anak si nguda. Ai maka terbeluh kal kam pagi. Uga man pagi mehuli bage pagi ban turang mamina lah. Malem kal pagi ate ku pudi wari enda. Ai makana bage, begitu juga buat anakku, Mai. Begitu juga buat anakku, Mai. Mai sudah jadi anak bagian dari keluarga kami, jadi anak kami. Mai sudah beru Sitepu, sudah bagian dari kami, dari bapakndu ini kam jadi nomor dua anak kami. Macam mana nanti Bagus begitu bikin sama Romero ini. Siapapun dia, terimalah dia, anakku. Karena bagaimanapun seorang istri, kalau anak istri yang setia, rumah tangga nggak mungkin akan bisa digoyahkan. Jadi, belajarlah, anakku, bagaimana baik seorang istri. Juga buat kakak kami, Ibu Sisilia, ibu nanti sama bapak yang dekat dengan anak kita ini, nasihati dia di mana kekurangan dia, perhatikan rumah tangganya, supaya nanti rumah tangganya rumah tangga yang berbahagia dan kita bisa semua nanti ketemu lagi, mungkin di sini, mungkin di Jogja. Tuhan memberikan rezeki sama kita supaya nanti kita ketemu lagi. Jadi, aku bage ngenca bujur ras mejuah-juah. Putri kami disambut dengan yang meriah seperti ini, dan terima kasih sekali kepada adik kami yang telah menerima putri kami sebagai putrinya, dan Bapak Menang Ginting yang telah menerima putri kami sebagai putrinya. Semoga dianggap sebagai putri sendiri. Kalau ada kesalahan atau kekurangannya, mohon diberitahu dan dibimbing agar mereka akan hidup seperti di Karo ini. Mohon maaf karena Bapak Herman Daru memang sedang menderita sakit, jadi dia sekarang beristirahat sebentar. Terima kasih, waktu kami kembali. Jadi jenda man bandu kam sembuyak senina kami, em kap i Jogja nari, ndai enggo me ndai ilaksanaken, em kap tukar tanda, janah enggo isahken pe kempu jadi beru Sitepu bebere Depari. E maka jenda kami pe kerina biak seninandu, meriah tuhu-tuhu ukur kami. Jadi jenda ning kami man bandu, kam anak beru kami Ginting mergana sekeluarga. I ja kempu enda enggo me ndai dung idahinna. Banci kataken gundari enggo tumbuk ia ras impalna beru Sitepu. Jadi si enda kami i bas gelar kalimbubu Sitepu mergana cukup meriah dingen malem ate kami. E maka ning kami man bandu kam si njabuken bana, duana kam, sikeleng-kelengen kam bas jabundu, tutus atendu, kelengi bekas encari. Gelah alu dalan bage, ertenah kami pagi, banci kam reh sepatkenndu ku jenda. Jadi kam pe anak kami Semara ras permain. Kam pe sangap kam i bas beberendu, anakndu em kap kempu si njabuken bana. Kam pe sehat mejuah-juah jenda nari ku pudi, ulanai bangger-bangger. Kam pe bage bebere kami Ginting mergana, Bapa Paska sekeluarga. Kam pe sehat jenda nari terus ku pudi. Bagenda me kata enda sitik ibelasken kami. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, mejuah-juah kam i bas jabundu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Bagenda me ning kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, cibar bagem, bujur. Enda ngerana kami ncisi, itujuken kami man bandu kam si manteki jabu si mbaru. Anak kami, tutuslah atendu erjabu, sebab kam i bas minggu si enggo lepas enggo ngaloken pemasu-masun. Bahanlah kata Dibata sebagai palas i bas tengah-tengah jabundu. Ula kena rubat-rubat, gelah jumpa rejeki. Man bandu pe kaka kami duana, sangap kam pejabuken anak. Mejuah-juah kam, sehat-sehat, panjang umurta. Bujur, si bareng cakap ngerana. I bas kepulungenta enda ikataken kami bujur man Dibata, terlebih-lebih man bandu bapa kami Sitepu mergana. I jenda ngerana kami, man bandu kalimbubu kami Depari mergana, baik si i Sukanalu, Seberaya, bage pe si i Bertah. Adi metenget ndai kita mama nini bulang, melala kuakap ndai nina bapa tengah enda ras bibi kekurangenna, i bas nenahken kam reh ku tengah jambur Sukanalu enda. Reh ning kami si pemeren, enda labo kesalahen bapa tengah ras bibi tengah. Saja adi kin kari lit akapndu salahna, kamilah tembehi. Kami si bebere Depari. Kurang numpak-numpak kami nandangi bapa tengah enda. Enda kata kami terlebih man bandu pe puang kalimbubu kami Sitepu mergana. E maka i bas wari si sendah bapa tengah ras bibi, i jenda bujur ning kami man Tuhan, sebab reh tuana kam, reh litna kepeken ukurndu ateku, engkai maka bage. Enggo ka mbelin turang kami tengah-tengah jabu sendah kerjana. Em tandana lit keriahen, lit kejuah-juahen i bas kam duana. Lang adi la min ndai lit tah la min ndai atendu pe ateku. Jadi enda me ikataken kami, reh sehatna kam, reh lalapna, ras bibi, reh ersadana arihndu. Bage pe man bandu anak beru kami Ginting mergana. Khususna enda si bebere Depari, totota Sri. Selamat ikataken kami man impal kami i bas perjabunna, kai si nisurakenna, bagelah idapet. Enda me kata kami mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ai kami si dilaki enggo ersada cakap kami begilah. Jenda sitik kukataken bandu bebere mamana, enggo ndai tersinget sitik agingku si arah lebe ngerana, labo min ndobah tulang beru Karondu be. Adi te gelgel tulang beru Kalo, ergani-gani kal kap aku banna. Kaka tulang, gua kal nge ningku ngerana sekalenda man impalku e kaka. Tapi sitik ento kupindoken bandu bebere mamana. Adi ngubatndu bebere, anakku e, beru Sitepu, kelengi kam. Kelengi kam ula kam rubat-rubat. Bapanta e pe lampas sehat, gelgel pe sehat, tambah-tambah kesehatenna Mero. Jadi enda me kupindoken bandu bebere mamana. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam, gelah alu bage lit dan kami katawari pe reh meriah ukur nandangi kam. Jadi enda me kupindoken man bandu abang. Enggo erjabu anak si nguda enda, kam pe enggo reh meriah ukur ras kaka. Jadi enda me tambah-tambah bagi katangku ndai, kesehaten gelgel kam pe min sehat nge. Tapi bagenda kita itu jumpa meriah ukur katawari paksa pe si bagenda rupa. Jadi aku labo beluh gedang ngerana, si bage bujur man banta kerina. Ngerana kami sitik man bandu Bengkila bage pe ras bibi, sekula serasi kam pejabuken impal kami e. Bage pe kam impal keleng atendu bas jabundu, kai kin si enggo alokenndu i bas pasu-pasundu i bas pastor nari, jenda ikutkenndulah. E makana kami pe labo gedang ngerana, si bage bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Jadi, Mero, la man daramen anakku, sejarah si enggo lewat. Gelgel nari nini bulang merawa man bangku atendu. Merawa lit gunana anakku. Bagundari meriah kal ukur kami kerina ras bapandu, nandendu, kuinget turang sintua beru Sitepu, kuga kam mbarenda lawes ku Jogja anakku, merawa pe aku erbulan ate keleng. Bagundari enggo datndu hasilna anakku. Jadi, si enggo lewat la man ingeten, bagundari jenda nari ku pudi. Tutus atendu erjabu, sikeleng-kelengen kam, saling asah, saling asuh, saling asih. Bage pe mehamat kam man orang tuandu, nakku. Sebab kai pe ningen ban orang tuandu maka kam reh ku doni enda. Jadi, lanai bo min aku beluh gedang ngerana anakku Mero, perban riahna ukurku. Kutotoken maka sangap kam jabuken bana. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Kuga sura-surandu bage pagi dapetndu. Man bebere kami menang ras anak kami mala. Sada nari ngenca be ketangku ndai. Saling asah, saling asuh, saling asih. Siajar-ajaren kam, sikeleng-kelengen kam. Enda me sada kunci i bas rumah tangga anakku Mero. Aku pe labo gedang ngerana, nterem kami jenda. Mamandu pe nterem jenda, pengancih-kancih kami ngerana anakku. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Si hamati kami, emkap kena anak beru kami Ginting mergana, sada pe la erndobah. Anak beru kami, sangap kal kam pejabuken anak. Sehat-sehat kam man penggurun kami, cawir kam metua. Bage pe bebere kami si Mero. Anakku Mero, kam enggo dat pasu-pasu arah pastor nari. Kai kata pastor, ai me ikutken anakku, bage pe anak kami si beru Karo. Ai makana anakku, cawir kal perjabunndu, sangap kam mencari. Makana mejuah-juah kal kita kerina. Kam pe jumpa anak dilaki, anak diberulah kam pagi. Ola rubat-rubat anakku. Bagem, bujur arahku nari mamindu. Anakku, bebere kami ras anak kami, sangap kam pejabuken kempu ena. Janah kam pe kempu, cawir perjabunndu nakku. Reh kam ku Ajinembah, kami i Ajinembah nakku. Nterem kal ninindu ni bulangndu, Sembiring ndai, marpar merap kami kerina, saja ngenca, adi mulih kam pagi ku jenda, singgahlah kam pagi ku Ajinembah nakku, gelah tandaindu kami kerina, ninindu ras ni bulangndu, nterem kami nakku. E makana, sangaplah kam bas perjabunndu, sehat-sehat, sehat-sehat kam, jumpa anak dilaki anak diberu kam. Kami pe labo nggedangsa erbelas, sibar bagem, mejuah-juah.